gouf eng Zäit, deemools, wéi d'Photovoltaikpannoen nach net esou performant waren, do ass recommandéiert ginn, dass eng Photovoltaikanlag ëmmer no Süden ausgeriicht soll sinn, fir eben e maximalen Ertrag ze kréien. Mee net jiddwereen huet een Daach, deen no Süden ausgestallt ass. A kann een dann dofir awer eng Photovoltaikanlag installéieren oder léisst ee besser d'Fanger dovun? Nee, eng Anlag muss net onbedéngt no Süden ausgeriicht sinn, fir Energie ze produzéieren. Och eng Ost-West-Ausriichtung mécht vill Sënn. De Virdeel hei ass, dass dës Anlage moies an owes kënne Stroum produzéieren, also am Rhythmus vun de Leit, wann se doheem sinn. Dat ass zumools bei der Autoconsommatioun vu Virdeel an et kann een och de ganzen Dag iwwer, soulaang d'Sonn schéngt natierlech, Energie produzéieren. Och bei der Aspeisung hunn Ost-West-Anlage Virdeeler. Hire Peak läit net an der Mëttesstonn, mee moies fir Ost an nomëttes fir Westanlagen. Dat hëlleft souguer fir d'Stabilitéit vum Réseau ze garantéieren. A bei Flaachdiecher, do huet een de Choix a wat fir eng Richtung een d'Panneaue wëllt opstellen, Süd oder Ost-West. Bei engem normalen Dag kann een da bei enger Ost-West-Anlag mat 12 bis 15 Prozent manner Ertrag rechnen par rapport zu engem no Süden ausgeriichtenen. Mee dofir, wéi gesot, ass dat besser am Dagesrhythmus. De Mannerertrag kann een awer och duerch de Choix vun dem Opstellwénkel vun de Panneauen, respektiv d'Zuel vun de Moduler ouni Weideres wettmaachen. Déi einfachste Manéier fir ze gesinn ob den Daach fir eng Anlag gëeegent ass, ass einfach um Solarkadaster ze kucken oder ee Beroder ze kontaktéieren dee bei iech heem kucke kënnt an iech eng zimmlech genau Estimatioun berechne kann.